Gotikana na roboti urukurwa ase county ya Nyamira nigo tukwirana ase county ya Kisii maega ye chikanisa gosiekwa litukoria rero nigo umubaro mokebu abantu orekana kogenda ase chikanisa abu asikanisa chinyinge chiatigara chisiekire kubatikana amuna wachikari abekira muri wizara y'obachenu erigwetanga kurwa ase binyinyi bya COVID-19 nonya nabo nigo abaraibe chikanisa kurwa ase county ya Kisii bagendrete kurwa ebirengero byabo maega ye litukoria rero umubaro bwa abantu bari batoka muri ndwari ya COVID-19 byamentekana abu asa abantu chimibere 53 batoka amunendwa ya COVID-19 abwase county ya Nairobi yatangana amuna abantu 53 yabwatigwa amune county ya Kisii amuna abantu 33 county ya Uasin Gishu nigo yabe ya gatatu amuna abantu 24 abwase county ya Kisumu yatoka na abantu 24 Mombasa abantu 19 nabwase county ya Siaya abantu 15 roboti urwa senchira yobekeranu muri kweto Lucas Mogaka na mange Maiga jebinyi bya corona korolekana koranda mono ime yorogongo rwa Nyanza igentokira igwisa yobochenu gotinya amachiko elikwene kibuna ebinyinyi ebiga bya nyalbiyo kyana nanene gotaranda ime yense ya Kenya nigo litukulya lero aigaso mu cyubosongo chikanisa cyatigara chisiekire igentogya koro kyabuna nigo chikanisa chiga cyanyale chiko igwera limolioka na kubwatia amachiko ayega anyaltega korwegwa fatanyanga niganyara kobolia abakristo amona bantu bonsi banyara bakubwatia amachiko ayeganya tega gwetiwa no chikanisa cyanya tigo sieko abanyara bakolera chikanisa asi chinyomba cyabo Father Lawrence Nyanga yonde chaplain ya Kisii University nande ngo konye miremase Kisii Cathedral jere ya mubaru yetenga abantu moko na kurware mwacha busasima lakini tiyango ture iranirira ntwa abanyena se chinka chinyomba ntonyara wikaransa tosabamo ntonyara gosomengana Nyasaye amo egera toro singabone ni kanisa yito twarosiri wono ne toka intuna basasuru tugotarira turabanta abayiga abana abantu barasichinga cyabo bagotariro egera bayingana Nyasaye yagari igwake amono tokuboria se wizara ya afya council of governors tiabagende back to the drawing board ase baragambire tamangana barigereringa igenteke baitetie nekerongekere ngachikanisa chisiye kwa matuka yonse 30 mangana gosasi Nyasaye kakino tumatenga se chinka abantu bobwato gosole barasasime kurende gasi bagocha basangirekana banyolengana ya Nyasaye twabaranderia twabatebi na kugwenera kurenda amachike kyara na ntukokonya tole eserikali yeyiga intubuna abarise nanda barandie basasuru tukokonya tole serikali yeito asogosomia bante bintebiga chikanisa echiganchanya chikobwatia amachiko ayeganyata wetu wani wizara y'obachenu elikone kibuna ebinyi bya corona byanyabiyokana imense ya Kenya na anene imeyeliroba lya Gusii niko report lya ATV ya Getembe korega aso mu Kibosongo yotoka ime county ya Kisii Edana Lucas Mogaka.